Shalom. Oras madihita amang inang, nuaing pe, taparadima rohado pikirata, hibul, lau mamuzi, marsobat tutuhat tai, maridima hita sebukwede nomor 27 ayat sada, opat dohot ayat itu. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Jehovah, yang go halak partigori, mangolu do binayan ni parsihoho na marhapor siyaon. Alay yang go dihalak parjahat, dangadok kasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardegabasa na sumurung. Namarpungu dohami di son, mangido tuhosian nasa rohanami. Saita bay mahaporsyon nami, jala pargugui hami, asa taudulah kami parangin na ringgan, songon na pinangido ni roham siya kami. Saira mo ti hami, rodi hasusuda ni buhal nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Guru di mana sudah tanam, si tong doa
Tangi hok kamu mah patik ni debata, ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Iko pasangapom muno natorasmu asa martua ho, jalaliling mangulu, ditano na nilehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patuk pasiahon, unako olo makatidakon, hatana sotutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nirongammu. Jaladang jadi haliangan niroham, donga saripe nirongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang dia pe ugasan nidongammu. Atong rap magidogogo mahita, mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tatopo tima dosat tan nagudangi tu adupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala pertelup niroha jalan nabasar doho. Saya merapangulahi maroham midahami. Dibaheni saya sama sudidu sanami. Dan adong nahupangasahok kami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahupangasahok kami tujulum. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata tuha sesan ni dosata. Molo tu ngadong manang isi na mardosa. Adong do pangodyata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala iba na do pardengganan talingot tu dosata. Alai dada holat talingot tu dosata. Doho do talingot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Alai malas ni rohama, partigori di debata, uhud marhasonangan, marolo-bolo masude, gir-gir mamuji-muji be, marohatorangan. Eneho debatatai, sai muji magornai, pasangan maibana, patigor madalanai, nasian alungonani, Tuhan tado ibana. Hata ni debata nagabeturpuk epistel di parminggota sedarion ima nasian buku Rom bidu sada ayat saplonom 1:17 Rom sada saplonom 1:17 taja memarsikat soring haguguun ni barita nauli aidang nahu hailaho barita nauli ai hagugun di dibatadui paluahon nasa na porsea. Halak jahudi zumolo, dungi, doho do halak gorik. Betul. Hinor horni ha porsiaonna. Ido sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jalan opeopsa. Amin.
hatidakko maha porsiaw tai, songon na hinatidakko nirongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsia di debata Jehovah, iro ama parguguna suatu dusan, na tumapalangit do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubon ni si Maria, na gabi-gabian siento di perbadia, andorang suabuan. Ido tuhata na tumaon na berenit, di panguman di silatus, na mati terpajal di bana di hau pinor silang, na tuat tuban turun itu, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun dulu siya mendebata Jehovah amanai, perguna susani, di siba yang mana mengamluk suut tanaon, mangumi halak na mangolu do namate. Au porsia di ton di perbadia, jala arong sada huria nabadia, huria atau penyala Kristen akan nabadia, dohot desain dosa, dohot diatena mandok, mulak mangolu suut daging ni halak na mate, dohot dingaluan nasura sudah. Amin. Tikting di Minggu pa-20 dung Trinitatis 10 Oktober 2024. Na parjulo Goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pa-20 dung Trinitatis doho tema halak partigori mangulu do binahen ni haporseaon na. Paduahon nanaing marbagas parjolo tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Supriyadi Kristianto Nababan anak ni Amata si tua Polman Nababan tubuh ni Inata Kartini boru butar-butar ruas ni HKBP Bandung Timur dohot oroanna Epelita Gautama boru batubar boru butar-butar ruas di HKBP Depok Sada boru Nyamata Gau Edi butar-butar tubuh ni Nata JB Ika Widi Antare pamasumasuo di hari Sabtu 10 Oktober 2024 di HKBP Bandung Timur. Napaduahon nanaing majalo pasu-pasu para bagason ma Yesekiel Cahya Sianipar anak ni Amata Januar Manahara Sianipar tubuh ni Inata si tua Posma Luban Evelyn boru si majutak ruas ni HKBP Palmarum Batam dohot oroana Stepani Oktoasi boru Luban Tobing, boru Nyamata Fajar Harun, dohot Orwana, Spani Oktoboru Luban Tobing, boru Nyamata Fajar Harun Luban Tobing, tubuh ni Inata Situa Parida TM boru Tapubolon, ruas ni HKBP Depok Sada Wik Jerusalem. Pamasung-masuon di hari 10 Oktober 2024 di HKBP Palmarum Batam. Napatuluhon Padidion Nabadia. Di hari sadarion Minggu 10 Oktober 2024 dung Sipul Jamita patupawan di Huriata do Padidion Nabadia tu pitu halak yanakon ni ruas ni Huriata. Napaupaton maka tidakon haporseaon. Di hari sadarion Minggu 10 Oktober 2024 di Parmingguon Botari maka tidakon haporseaon nama dua halak na poso doli-doli dohot sahalak na barbaju. Na palimahon paborhaton situa pensiun.
Di hari Minggu naro 20 Oktober 2024 di Permingguan Harian pukul 10 WIB pabor hatotama amang situa balonggu gultom rap dohot keluarga siala naung gonop marumur ono 15 tahun di tanggal 8 Oktober 2024 nasalpo papungo peliedo hita di ganup perminggu di hari Minggu 20 Oktober songon tada holong dohot hamulateo nirohata di pakobasion da sida marhite amplop na pinarade ni Huriata. Na paunopon pasahat ulos hatuaon tu naong marumur 70 tahun. Di hari Minggu 27 Oktober 2024 di Permingguan Harian pasahaton ni Huriata do ulos hatuaon 70 tahun tu ruas ni Huriata naong gonop marumur 70 tahun tu ruas ni Huriata ulos hatuaon ni asa di pasahak ma tu situa wek di pertangyangan napapituhon kompen panggula nagoktiki di hari 14 Oktober 2024 di Patupa do kompen panggula nagoktiki di distrik 20 Alu de Boskap maringanan di HKBP Depok Sada. Napawaluhon namakobasi permingguan di hari Minggu 20 Oktober namakobasi permingguan Arya pukul 10 20 Oktober ima sian ruas dohot nasian week Judea. Pasiahon rapot ni dewan-dewan dohot parar tahun. Di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 pukul 10 sia. Patu paon ni dewan-dewan dohot parar tahun lau mangarang-rangi akan narikot di tahun 2025 maringanan di konsistori. Pasapuluhon laporan rekap dana pembangunan manang laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan ni Huriata di bagasan minggu Boima Idaota marhite layar multimedia panitia pembangunan pasahaton mauleate huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok ripe doho janji iman tu pembangunan marhite sian situa wek pertangyangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite nambar gugui ganup ruas ni Huriata boy marture pardalan ni pembangunan ni. Dung sipul tiktingon tapai hutihut ma panorangion na pinasahat ni panitia pembangunan gereja persiapan Huria HKBP Arko. Tikting na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huriata marhite WA group di pertangyan atabe. Songonima tikting masa di Huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhata may bain sangap di Guarna. Pinasahak ma pertikian tu parhalado sian Arko. Shalom amang inang oras ma dihita saluhukna. Kami dison Padita Lisda Gunawati Sirait, pimpinan jemaat persiapan Huria HKBP Arko Resort Depok. Molate ma udebata nang molate ma dihamu amanami inanami. Alanuaeng nunga adong lahan Huriata HKBP Arko ima bulakna 162 meter persegi. Amang inang boy HKBP Arko napuna lahan sudinai alani pangurupio ni amanami inan nami luas ni HKBP Depok Sada na sailaon dalam partisipasi laho mangurupi pembelian lahan.
Nuaeng marsak do huriata HKBP Arko laho patupahon pesta pembangunan di mana pinatupa nih huriata hari Sabtu tanggal 2 November 2024 di DTC Sawangan. Alani sian panitia pembangunan arak do rohanami ro akamanami inanami laho berpartisipasi untuk menghadiri acara pesta malam dana malam pujian. Molo tu pedang boy amang inang laho mengikuti ulau ni boy Mataida mengikuti melalui live streaming jala di Batupa Kuriata do nomor rekening sonona di Toruon molo para rohata laho menguruti di pesta malam dana malam pujian. Para rohanami naroroni yakka amanami inanami na akadongan na pungu bison. Selamat berjumpa di tanggal 2 November. Tuhan memberkati. Shalom, Amang Inang dan jemaat yang terkasih. Saat ini sekarang saya berada tepat di lokasi lahan kita, yaitu di Jalan Haji Sulaiman Bedahan, Depok. Nah, berkat dukungan dari Amang Inang selama ini, kita mampu sudah membeli sebidang tanah untuk pembangunan gereja kita yang luasnya sekitar 962 meter persegi. Nah, di atas tanah inilah nanti Amang Inang kita akan membangun rumah Tuhan. Nah, setelah kami survei, ya banyak umat Kristiani di sekitar wilayah ini yang membutuhkan tempat peribadahan. Jadi kami sangat yakin sekali dengan kehadiran gereja HKBP Arko Resort Depok di tempat ini akan mengundang umat Kristiani yang lainnya untuk bisa bergabung bersama kami di tempat ini untuk beribadah. Oleh karena itu kami sangat harapkan dukungan dari Amang Inang untuk bisa mendukung kegiatan ini untuk terlaksananya pembangunan gereja di tempat ini. Terpujilah Tuhan, haleluya. Shalom. Horas madihita saluhuna. Mulai atema tapasa tu debata para sirohana sumurung disiala dengan basa naung tapak hilalahon sa tutikion dilehon dihita hahipason nang songoni las niroha boi tapai hutihut jala tahalason parminggota ritikion mamuji pasangapon tuhata. Nahu hormati hami amang padita Raja Guguk, nahu hormati hami sudi jajaran parhalado HKBP Depok Sada, nahu hormati hami saluhuna amanami inanami yanakonami naposobulung, nang sudi nahita saluhuna nadohot di parminggota di Tikion. Parjulo sahali pasahaton nami mauliate di hamuna saluhuna, naung dilehok kamu tuhami partikian, imanalau pasahaton panorangion, sian panitia pembangunan gereja, persiapan huria HKBP Arko, ima acara puncak, malam pujian dan dana, nanaing patupota di hari Sabtu tanggal 2 November tahun 2024, inganan di Gedung Toba Mall Depok Town Center, Manang Mall DTC Sawangan Depok. Di hamuna amanami inanami songon naung tapai hutihut ima yanggo HKBP Arko nungabe secara resmi manuhortano nanaing pertapahan lao pajongjong bagas coron itu hatta ima gereja persiapan huria HKBP Arko seluas 182 meter persegi di wilayah Bedahan Sawangan Depok. Mulia tema di Tuhata nunga di pasaut sakap ni huriai ima di pengadaan lahan jalan nunga sauti di wilayah Bedahan Sawangan. Alai mangihut mamusea kamang dinama jalahi pembangunan gereja secara fisik. Jala nunga be di pabakit huria ima panitia nalau makobasi manang mempersiapkan saluhuna nadi haporluhon tu pembangunan gereja.
Dihamuna amanami songon do inanami jala songon kalkulasi perencanaan naung ditotopon panitia direncanahon nominal pembiayaan lau pajongjong sada huria persiapan HKBP Arko ima godangna 7,8 M dengan metode pembangunan bertahap. Alani amanginang naing marsaka mahami lau pahatuson pembangunan fisik gereja huriai lau pajongjong bagas joro ni tuhata di persiapan huria HKBP Arko anon ditikina songon naung dirangrangi panitia. Panitia nong dipabaki ni huriata mabahen program penggalangan dana lau pembangunan huriai ima marhite na perjolo. Penggalangan dana sian ruas ni huria HKBP Arko dalam bentuk janji iman. Napa duahon amanginang penggalangan dana marhite bazar naung hupatu pahami setiap permingguan di HKBP Arko. Napa tuluhon akamanginang penggalangan dana dalam bentuk bazar antar. Napa tuluhon penggalangan dana marhite proposal sian donatur. Donatur nahu maksud tami akamanginang ima sian HKBP Arko sadiri napa duahon sian HKBP Depok Sada nang songoni sian non ruas. Ima dia kadongan kolega doh akan asing naso termasuk ruas ni huriata. Napa paton akamanginang penggalangan dana marhite puncak ima marhite malam pujian dan dana nanaing patupota di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 mulai pukul 10.30 WIB sampai pukul 21 Borngin inganan di Gedung Toba Mall Depok Town Center Manang Mall DTC Sawangan Depok. Alani dihamu amanami doho inanami sian uduk dohot serep ni rohanami ditikyo mahami roah kamanginang mangido pangurupio tuhita saluhuna asa gabi parsidohot mahita laho manupahi sakap ni huriai dinalau pasauton pembangunan bagas joro ni tuhata ima gereja HKBP Arko di wilayah Bedahan Sawangan Depok asa lambang herbang harajaun ni dibata di wilayah Sawangan Depok. Jala oma gokodoh jauh-jauh nami tuhamuna saluhuna amanami inanami napo sobulung nang sudehi ta saluhuna na adong di bagas joran itu hatta di tikyon asaria jala ripa mahita saluhuna laho madohoti ulaon malam pujian dan dana tanggal 2 November 2024 naroon. Songonima songon hata panorangion sian hami atas nama panitia pembangunan gereja persiapan huria Arko disude perhatian muna amanginang pangurupion muna nak songoni haradio muna hupasahat tami gudang mauliate. Tabe mardongan tangiang sian hami panitia pembangunan gereja persiapan HKBP Arko mauliate horas madihita saluhuna. Mangiutma paduan suara sekolah minggu.
Mari dimakur ama.
damai di mata seluruh Indonesia sampai Tuhan di mamang ramoti hati-hati berpikiran di bagasan Yesus Kristus Tuhan baik. Amin. Salam. Orang semangat kita. Kalau semua pemerintah di luar nanti tehakani debata dari energi pada aku minggu 2 membuka Malaysia ayat 1 ayat 4. Agakku minggu 2 membuka Malaysia ayat 1 ayat 4. Masihkan solimah kita manjah. Di atas panah berdua ujung-ujung jalan tindangau untuk parta batoa jalan mana nata paunar di jalan a sidonan natural jalan mana a alusna tarimot Tuhan. Ay tarimot titik kisor dobe pangkoni jala boga mariai ujung jala damar galus tung surape kumemba saya pai mai ay saya naro sobot dan agamu tak tadi ramai pada Tuhan. Tidak dan jodoh ada di bahasa. Ayat doa tinggi kalau binai di pastorna maaf. Ilo yang go saat nak ilaman modaina nak kaangi namin ako sepuluh na parjolo na mamulon dan mo kita lepas malang kapasiting na markuat pangolon palukilon dot akan masa di molon jalan memang atas lima Apostol Paulus tulong bindu baru ayat 22 di sini di Papua dong serap mahita mau jalan membimbing nasa nanti lepas ikut manau acik makanya yang itu kita naruh di permingguan dang boy tardok sude alai yakin do tabuan do ditikion akan masa di tonga-tonga nguluon jala yakin do au na mungkin gok akas sukun-sukun songon dia do Tuhan taringot nama saon sarupa masongon adi do habaku mau tabuka non di jabu mau ladung na membuat bibel di binduna parjolo ayat 2 sampai haruar mahata ima didok sadia lengai do ale Jehovah sampai berapa lama lagi kutunggu kalau do cipata hata si songoni keluar sian tonga-tongani pemikiran tak sadia lengai ma Tuhan mubah anakku sadia naing ma Tuhan mubah amatakku ale ubering molo amata di Depokon na burju ala piga kordo ama. Kalau di Huriana asing mungkin jarang ada hubungan ama, makanya ama Depok luar biasa doh bah. Akan na burju. Nama ngalusnya aka ina do. Aka mai tersogo-sogo kan. Alasian piga kor, adong opat molasa 3 tae kita kor ama. Berarti akan na burju mak. Mau disan pangulun ama mau hian dok alasan oke mak lanjut maju lo hita jalan use yakin dau adong do pergumulan use sadieleng ma Tuhan roh hagabion di tonga-tonga warga ngai 30 tahun au rumah tangga satu tikion dang roh hagabioni sadieleng nai ma Tuhan na umat cit na hubegi mau di Depok sadaon pergumulan ini tua amang buan jolo tangiang ai aka ianakon ngama rumur nga sukses di pagrejoan nga adong na diula alai satu tikion maulhian marokap songon na daw do kapali melodi dok songoni HP nga masiol hami asa boy marpesta di tahunon apa dak danaki dang olomar pesta onma
gabe Roma Tuhan satu dia do partikiano. Jala ido HP hatana parjolo haruar. Makanya di Habakukon dimulai dengan kata pertanyaan. Sadia leling ma Tuhan ikon utaon na porsukon. Alena luar biasa dan dipasombu hita dengan hata sadia leling naik. Ale dibuka ma turpukon marhite na luar biasa na gabe jamita di hita. Ditiki namasa, ditiki rohamoloni, ditiki mamereng Habakuk jalama pranukun tutuhani. Disima ibana membuat sada hal na luar biasa na buita tiru. Imana turpukta ditikion, dimulai dengan hata, au jongjong jala, tindang, lihat. Ditiki ima di bagasan pergumulan, marnida keadaan na soboi denggan, Roma hatani Habakuk tuhita muse, mandok, jongjong doau, tindang doau, itu dimulai. Ondo HP na parjolo parbue kesabaran, dihakana porsea. Bahwa ikon boi bana berdiri tegak. Ikon boi bana mempunyai sikap. Kesabarannya dipatuduh Habakuk, jongjong doau di panatapakku, jala tindang membege suarani Tuhani. Napa buaon rupanya kesabaran ini dan holan taringot ketahanan. Seorang prajurit molonga berdiri tegak. Dia sangat yakin bahwa ini loh kesabaran yang ditunjukkan melalui sikap. Bokdo hitam mandok, sabar mak. Ale molo hata sikapnya tidak ada. Makanya molo ngajong-jong jala tindang di sido HP nadidok kesabaran aktif bukan pasif. Sialanido ini rupanya yang pertama. Ditik kita ida namasai dipangido do hita asa tajaga sikap ima parbue sian kesabaran ini. Jala memang molo yakin bahwa adong sikap keyakinan terus doa berdiri di situ tarida keyakinan ni jolma itu debata. Kalau sipata didok sabar doau ale bohine pe dan tarida adong kesabarannya. Porsea do amang porsea. Porsea do hamurodo hagabioni porsea. Makanya saat nuang au dipanggil Pak Paima. Paham sih harapan. Au selalu di Palembang dan adong namar guar Pak Paima. Dan adong namar guar Pak Harapan. Di Palembang ngadi jok dolma hal kita mau lagi Paimaon, saya nggak mau didok songoni. Pak pasti. Boy ma anon mul adum tondok tadi aku timur, huri HKBP di si Pak pasti. Ma buasa didok Pak pasti. Ibana ngadong parbueni berdiri tegak. 30 tahun PU Paima, au pasti doro ya nakokku. Parjolo di ibana sian menguli Tuhani. Molo sian sud medis, au dot inatta. Yang adong marsahid. Sehat. Nah paduan muse. Ngau cek di Alkitab, taringot na mardongan saripe, molo di leon ima ianakon, holan sada do hatani bibeli, mewarisi bumi, masalah tanggung jawab. Nah berikut muse, di kitar pasu-pasu wau, uingot to hatani pandita, asa huawolongi, inataku, maka holongi, amatta, sohya didok pandita, gabi rumah tangga mau, mariana kon mau. So adong po dan pandita si songoni. Antara hubungan hubungan suami dohot istri. Tolui ngau tiop, berarti tinggal persoalan sudah pasti anakku pasti datang. Makanya gabi di situ berbuat keyakinan. Molo non todo songona paima. HP di bagas surane, oh ya, bain mas songoni. Tanpa pernah mencari berdiri tegak di nguluni. Molo taingot jol aka perempuan di son. Buasa do
nama balu di dokina Hana. Di Alkitab Hana adong do amat tane. Apa buasa do ikon ina Hana jibain akan nama balu di AKBP. Oh ido emang adong do amat takku. Isi debatana di surga. HP di Alkitab adong do amat tanai. Dung telusuri adong do opat perempuan di Alkitab nasarupa manaon na persu paimaon hagabion. Na parjolo Sarah. Ngata kastabo to. Di bagasan na paimaon ni rohatan ituan ama responi si Sarah. Adong nama ringot. Mekel. Ketawa. Lihat. Respon dan boibana jongjong yaitu ketawa aja. Makanya kalau orang sudah nggak mulai masuk masa-masa dan proses itu debata, orang namanya mekel. Songon dia inang, songonon, hehe, songon ini mah Sarah. Ise muse, nah lebih ngeri. Rahel. Sama-sama Pak Imaon. Alir dan lebih ngeri nih Rahel. On mana sering terjadi di akar perempuan. Nga di dok tutuhani. Dan di dapot dope. Tor merajuk. Acu tangis. Bahkan sampai kalau tidak kau berikan aku mati. Lihat Rahel. Cara merespon menunggu jawaban Tuhan. Kalau Tuhan tidak memberikan kepadaku, aku mati. Kan itu hidup. Tuhan dan gila kotuahu. Tujol madilon. Tumagon mau lau sianon. Pindah sianon. Kan itu cara. Dan itulah si Rahel. Napa toluhon Ribka. Sarupa. Bedanya Ribka nggak tawar. Di botol itu tawar. Tidak ada rasa. Acu tak acu. Dikasih iya. Makasih, enggak dikasih juga makasih. Ima Ribka dan kita sering songoni do. Ya sudahlah. Sekitar Tuhan yang Maha Kuasa kok. Tarida madisi aju tak aju. Alai Roma si Hana. Mangidu maibana marhiti martangiang. Hebat nih Hana. Ditiki jol mangasok martangiang, ibana terus martangiang. Itu berdiri tegak. Ketika orang lain sudah tidak perlu lagi berdoa, dia tetap berdoa. Makanya tangis nih ulang sehali do. Dung Roma di bereng, Nabi Eli, nama dua doh. Ngatangis, ale tor di alusipi Nabi Eli, tor di sima ibana kuat terus martangiang. Ujungnya lihat mak. Itulah yang berdiri tegak. Jala ondo na dipatuduh Habakuk tu hita. Saya hupaima do. Hatani dewata. Saya jongjong doau jala tindang. Idu na parjolo hatani tuani dihita mengadopi ima persoalan ini. Asa unang gabe tawar hati. Karena inilah yang paling bahaya di hita nuang tawar tidak ada lagi rasa. Menghadapi persoalan di keluarga bahaya mah ina mamereng amang nepe ngatawar. Pah udah pusing aku udah lihat mukamu itu nggak ada rasa lagi lihat. Loh memang saya kurang garam kurang lah nggak tahu udahlah Pak berakhirlah hubungan kita kan itu. Manang masih satu keluarga alai dang marsiat toan. Adom dona si songoni. Na bertahan dot alani iya nakon. Alai dang makatai dijauhi. Ngau bereng sih. Luar biasanya bisa. Pas matiki pertangiangan. Roma paralado. Amang. Anon molo na membuat tangiang parjabu. Unang jok tu amangi manang inang ida. Jadi isi. Borune
Karena setiap tahun buru ini udah martangiang. Loh, buasa. Allah, amangi dot inangi, nggak bisa. Alai saja. Adong. Alai persoalan. Nggak tawar. Sudah tidak ada lagi rasa. Amata tuh ina. Malah na berbahaya. Amata adong rasa tuh inata na bahaya. Inatan asing tuh amatan asing. Rasanya lari tuh dia. Ima jolo napa na didok hatan itu hani. Napa dua hon ondo dilanjut ton. Mana tapau marnida mana sidonan tuhau. Luar biasa, kerinduan halak na Porsea menghadapi persoalan, jawabannya hanya kepada debat. Firman Tuhan itu sendiri. Dan pola mangului sudah aka alus jawaban ima di luar sian debatai sendiri. Ala nuaeng gabe ado hita ditiki adong namasa umbok do hita mangului alus dan tu debata malah tu aka na asing portibion bahkan pikiran sendiri jala itu na di pabuah Habakuk semana tap doau paimaon alus ni debata. Terus ondo parbuir kedua kerinduan hitana Porsea ditiki adong persoalan. Ingat unang pola pusing hita sibuk melalui jawaban sian portibion. Torta jaha ma bibelon ondo alus ni sudah. Unang pola dilulu di FB. Hai guys, ada persoalan nih. Masa EDAB ngomongin aku, oh datanglah Eda C. Iyalah kau pun kayak gitu. Loh kok gitu sih? Akhirnya rame. Ujungnya bukan jawaban Ahmadisi, perbadaan. Apalagi aka ina kandang boy on tahan menyimpan ahad tegorne. Akan nadison mak nadi bagasi mak. Alani sibuk amata, itu dia mau. Oh, arung dudung aku HP, ondo gabe parhitian di bata. Pikiran nih. Eda, oh dudung aku dah. Arung do persoal aku, mai. Pusing ngau bah, mernida amat takuan dan jabon. Bapak nision, ale ulah tuko dah, dan arung na asing. Oh lo dah pos maraham. Bersahabat kita dah, ngakompak ngakentang kita, atai gorne, ngabagas kita, nauli mah ida. Oh luar biasa do, iya do, ngeri do apa ida, iya do. Dungi selesai, dang tahan dong ane, aduh dong aku na burjuan non, aduh dang tanah ikon Papua mah tuh dong aku nasi, di Papua mah tuh si C, cuma dia dah. Ada persoalan sih ada banget cerita tuh aku. Ale olah tuh dah, sotung adung na asing. Oh lu udah pus marah. Oke mah. Dung sesia nih di Papua musi tuh deh. Olah tuh dah, dan adung na asing. Oh. Ujung nah, satu Depok sada nggak, mambu tuh. Tor di Papua, tuh di Papua. Adung alus, adung jawaban. Malah imang gerini mulut curhat tudongan, respon paling cepat. Toroma belekina dijoloi. Terhalus nih. Selesai. Nah di puon dua ubiang stabiata mah. Orma. HP ondo de patudu Habakuk tu hita. Sejongjong au tindang paimaon alus ni debata. Bukan jawaban dunia. Yang hanya sementara. Makanya ikon giot mahita ondo alus nih suri. Epistemologi ingat pertanyaan dan mailau pabon berita ini deba kata orang ini sudah jadul padahal di sinilah sumber jawaban sampai sepanjang masa. Hebat sekali. Ribuan tahun semua pergumulan manusia ada jawabannya di dalam Bibel ini. Makanya ikon dibuan do Bibel mari minggu do apa? Udang mah olan handphone elektronik. Alo gudang terbesar mambuan handphone do.
Nang peringan, ale dung saya manja bibel, ting, wea, hepeng. Magu mak permingguan. Jabi disima selesai. Ima jolo, nah padikun, ondona luar biasa, di ayat 2, ini macam perlu dohi tabereng. Jadi nina Jehovah mangalusi au, dialusi Tuhan ima, tu siabaku. Surat ton, garis bawahiamu. Surat ton, jala, surat, buat, tuliskan, dan lukiskanlah, ukirlah, lihat. Rupanya, persoalan, alus ni Tuhani, nahro di tengah-tengah ngolutta, itu bukan hanya untuk diri kita. Puasa dulu diperintahkan Tuhan. Ima surat ton, uhirma, hataku, lihat. Ondo hebatnya habaku. Ditiki kita menghadapi persoalan, itu bukan hanya masalah sederhana untuk kita. Alai ditiki kita nggak mau nang marodopon persoalan ini, di sido HP boy dipakai tuh generasi berikut. Ini luar biasanya, nah dipakai untuk kita. Gabe parsi ajaran do HP, akan masa nahona di tengah-tengah ngelutta, di sido HP gabe dituliskan. Jadi pengalaman iman. Itulah uniknya Habakuk melihat posisi namar guar persoalan. Paimaon alus Tuhan. Molo apostol Paulus mandok parukilon pahoton haporsiaon. Jakobus mandok pardue. Tapi Habakuk mandok persoalan gabe parsia jaran. Makanya adung jolma dung mangolus ada suatu peristiwa dituliskan doi kan. Nah jolo ate gorne der diari, hari ini aku sedih, tapi aku diberikan Tuhan kayak gini. Ada yang menuliskan seperti itu. Karena kelak itu berguna untuk generasi berikutnya. Makanya istilahnya, nah tua-tua ngagok mengalang hati gorne sirate. Kalian anak-anaknya, kalau saya orang tua sudah banyak makan garam. Aduh garami. Pengalaman. Jala ido nadi memehon. Di poda itu aka ianakon. Songonondo na jolo bapa. Songonondo na jolo opungmu. Jolo mana pogos dosian buna pasogit. Unang dari puho gok ima aka hauma di sana. Ikon tuson tu Depok Sadaon mana na porsuk do anak na pogos doho. Itu na dipaingot parsia jarani imana dido uhirma tuliskanlah itu asa gabe hal yang berharga di tonga-tonga akapinopar. Jangan orang Batak mewarisinya yang negatif terus. Karena saya perhatikan itu sudah mulai kurang. Karena orang tua sudah mulai malas, nah tua sudah mulai dan olo memudai akapinoparnya. Alang ngadung pikiran, nanti mau gabe au dia dihatai, biar. Apa sasitong na perani netutu itu luar biasa. Paingoton asa denggan mardalan generasi berikutnya. Jangan hanya bisa mewarisi kebencian, dendam. Karena orang Batak paling mudah mewarisi kebencian itu teh. Molona denggan pelit. Ayo. Molona denggan tu au mak, ale molona roa tu homa. Ama bukti nih. Permusuhan. Tengok teh kisah ni Herodes pamateon isi teh Yohanes Pembaptis. Isi dona pamateon ni. Herodias inatani Herodes. Caranya songon dia dipakai isi dong. Borunya kan. Anon molo nga marideho di joluni raja, pangido ma uluni isi na mengajari. Mama na. Makanya warisan terbesar orang Batak, maaf tanda kutip, lebih condong mewarisi dendam dibanding akal pengalaman. Ma kenyataannya. Loh, dang nasa opuhamu?
Dangu tandai, beh, HP rap doamu. Martino dondo opumuna. Au nomor 2, ibana nomor 2, au nomor sada. Dangu tandai. Alania. Opukku na jolo ngamar bada. Sian opukku nomor tolu, tu nomor 2, ngamar bada. Dungi sian opukku satu bapakku, ngamar bada. Jadi au akapino parnai tong domar bada. Nang bapak tuam, nang bapak tuaku, lihat. Bah, memang diberi kode opung umar bada. Nah, jadi sian dia, sian bapakku. Jadi bapakmu sian dia, sian opukku. Lihat. Ujungnya, sohea diboto, alai gabe marba. Makanya unang warisi naroa. Warisilah, tuliskanlah yang baik-baik. Apalagi namar guar namar huriaon. Sesama parhado pe songoni do. Amang molo nga kesal hamu tuau unang pabuatu inata dah. Buah sama. Ala molo nga di pabuah hamu tu inata. Olo ibana inata ipe gawe kesal tuau. Ape dang utan de inata muna. Ala ibana pas pajupang do tahu olo do muru. Kan itu? Ondo amang ondo pandita raja kuki idu na mandoki tu tuh itu, bah, mengajar doi, ape senyum mau menjalangi inatani sintua, ape nggak dipabua amangi, torgabe hona ma, iya, ape dang diboto sasitongna, alani hata, alani warisan, idu gabi sega ma parseorang ni, makanya tadok ma aka hata na ulina denggan warisan na denggan, unang manaroa, jala ondo na dipabua, suraton ma. Wihurma akan digani asa boy gabi parsiajaran asa boy iman didoki na dihita pengalaman iman, pengalaman yang terus menerus diulang setiap hari, setiap bulan, setiap minggu, bahkan setiap tahun. Nah hal na denggan jala ido na membentuk karakter di tonga-tonga ni aka na porsiai. Amin. Nah parpudi musai on luar biasa. Ya di pengot tu hita di ayat papaton mangulu do binahen ni parsihot na maha porsyaon ima akana porsya boy ima taida pardalan ngeluneng marhiti ha porsyen itu Tuhani sada hal na luar biasa rupanya au tiga contoh mah buasa do boy ima Noah didok jolmana gila sinting tidak waras membayan ima hau kapal nabalga na bolon ditiki ro ima mataniari lasniari alai terus diulawan magok aka cacian alania kepercayaan jalaon mana dipatu tuh hita kadang lau mangulaon aka paimaon aka nadenggan sian Tuhani olo sipata gok akan namar kuar hata gok sipata nama nogen hita asa muba sian haporsioni alai di sidu HP di patorang tu hita asa boy tak ida mariti si Noah. Nah berikut songoni siabra songon dia perdalan ngelune nggak masuk di zona aman di sidu ibana dibentuk alai boy ditadikon sude alani hapo sioni jala on mana di patu dutu hita rupanya haporsioni boy do membentuk sada karakter ni jolma asa boy denggan asa boy tarjalo ima akana masa di tonga-tonga nguluna sida jalan napar pudi ondona luar biasa rupanya haporsioni ikon ma di wariskan nakina mudah tarmulubi nakin natu manja aneng membuandak dana tu aka orang tua di son itu nata dok ini bukan persoalan masalah iman orang tua tapi ini juga tanggung jawab membawa mewarisi iman orang tua asa kelak bui bana maka tindakon haporsyal di tonga-tongani imang gulune selamat mah dan biarlah Tuhan bekerja melalui talinian amin martang yang kita maulate di Tuhan didinggan di basam namang ramuti hami tarmolobi mangelom persauran di hami
marhite huriam. Gabi boy do hami Tuhan jongjong tindang mangaudopi akan masa di tengah-tengah ngulu nami. Gabi parbue ni haporsion nami Tuhan manaon akan aporsu di tengah-tengah ngulu nami on. Jala paingot mahami Tuhan mulupe nunga sadia leleng hami paimai maon. Hagabeon di tengah-tengah keluarga nami. Alai Tuhan jangan naman diri kami, jangan naman nimbil kami. Alai lampos rohan kami, rodo HP hagabion. Nah, hupangido kami di tengah-tengah keluarga nami. Alani Tuhan pos rohan kami, tondimi ma Tuhan nam hokop roadang pikiran nami. Salambu kami jongjong jala tindang mangadopi akan nama sai. Songoni di akan tutu nami. Nama ngadopi akan nama sama rodopon aka ianako. Asima roham. Molo holan mangasaon pikiran nami. Ulu dohami Tuhan madem. Ulu dohami Tuhan holan ang rumah tangis. Alai Tuhan dongani mahami. Asabui hami Tuhan hot jongjong. Lau mangadopi nama sai. Jalaboy Tuhan di pasat kami. Akatangi yang nami na tutu. Tu aka ianakon nami. Salam tumuli tumture sudah pardalanan aka ianakon nami. Apos maruan nami ale debata nami, Oma Tuhan nama muka rohani aka ianakon nami. Na ikon ima pikina mardongan saripe. Asa boy Tuhan di patuduho ima sirokap ni tondi nama biar tuho. Asa pos rohan nami, asa boy Tuhan malas di rohami marnida ima hagabeon pasu-pasu di tengah-tengah aka ianakon nami. Jala di partikeon Tuhan tong dohami membuat tangiang di ruas ni huriam na di bagasan parsaiton. Mangidu hami Tuhan ima hadamion di ruahan ang pikiran asa homa Tuhan na menjagai asa boy Tuhan mangalo aka parsaiton ni jala papos maruahan nami. Homa Tuhan na mangungogo asa margogo na sida mangadopi parsaiton ni jala mangaleon ima aka holong ni roha marhite amaka keluarga ng dokter. Jala boy dipakai parhitean ima di aka ubat na diinum na sida gabe pahiteon ima haipason di tengah-tengah pamatang na sida. Jala di bagasan Tuhan tong dohami Tuhan mambuan tangiyang disudi aka rencana ng progres ni huriam. Ima tarmulobi Tuhan nunga boy Tuhan mardalan nuaing direncana nami lo mamestaon pesta Natal. Mola tema di dungan nami na boy terbentuk nagabe panitia Natal di tahun non. Pasu-pasu mana sida Tuhan pargogo ima. Asa boy Tuhan ima tulus sudi aka ulang nasida lau gabi panitia Natal di tahun 2024 ton. Atong pasu-pasu mahami sudi aka ruas ni huriam. Di bagasan ulon nami sigan lupari tarmulubi sudi akan diulah kami. Asa boy Tuhan markon pasu-pasu jala boy gabi pahritian las ni rohan nami lau pasaton. Pasu-pasu Tuhan asa boy mamestaon pesta Natal di tahun 2024 ton. Asiro hamali debata nami bulak mahami di bagasan dame jala urupi mahami asa margogo hami mengadopi aka ulon nami sigano pari. Ola mangason anamu Tuhan Yesus Kristus martang yang kami tuho. Amin. Mari di mahita usin. Yesus Tuhanku siapa mohon ibadah doa posani tangan anak gogo manogu awon patogu adilang kaki Tuhanku tatang semari
Jesus Tuhanku siho papaho ibana doha posaki tangan gogo manogu aun patogu dilang kaki Tuhanku totong sumari honawa mardua sonang tondikon Olong ni roha napai sarawan mardame totong rohakon mardame totong rohakon Masuk mahita tu lawan padinun nabadia atong marde mahita sian buku yang di nomor 146 ayat 1 ayat 2 jong ma natutoi kemarin. Oh Jesus nain tardiri do poso sai romo mangaligi uhud manjalo di buana torasna nasida betuson ai nai pasatono tuhodak danakon Martangi yang mahita alea manami na dibunagitja narodo hami tujolo mambuan akadak danakon seasima roham jalo manasida gabe anakonmu pasu-pasu ma jala pargugui manasida mangeai hanguluan sogot martiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu akadongan na mambuan dakdanak si Dion tangion hamu ma hatani Tuhan Yesus lau mahamu tu lihat portibion dina mandok akasisianna podai hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama dot anak doton di perbadia ajari hamu manasida mangaradoti salut nahuto naon itu hamu jala ingot ma saya dong kudo hamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni asyanganon manana isina porsia dot dididi dapotan hanguluan alaina soporsea ona sogot tangion hamu madot hatana tersurat di surat ni si Markus adong maakana mambuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisianaima na mambuani jadi dong diida Tuhan Yesus sogo marwana di dokma loasamu ma aka dakdanaki rotuau unang orai hamu nasida ai di akasisongonido harjauni debata na tutudo na hudok tuhamu mana na isi pe anggo songon dakdanak ibana manjalo harjo ni debata dang bongot ibana tu si dungi dia olma akadak danaki di apeon matangana tu nasida mamasu-masu nasida atong dihamu akan na tua hadir pun hamu majolo hata hapor sentai rap mahamu mandok
Atong alusi hamu ma na husukunon tu hamu na parjolo. Dipangido hamu nuaing gideon akadak danakon tu bagasan nina hina porsian muna alusi hamu ma. Beha na olo do hamu mamodai anak komunaon asa diboto jala di huton nasida hatani debata alusi ma. Na olo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Alusima. Atong tapasama nasida tu debata marhiti pandidion nabadia. Sada-sada mah nasing dengan. Adung do tisu ano? Ada, tisu mah jolo asa buyanan tu. Oh ya, 2 begini. Jangan. Nanti basah tangan. Posisinya. Stefan Hasiolan Simanulang. Ale Stefan Hasiolan Simanulang. Budi di maho tu bagasan guar di bata ama. Doh anakna Tuhan Yesus Kristus. Doh tondi porbadia. Amin. Ya. Saya diramuti di bata maho di habongot mon tu harjau ni di bata rodi saleleng leleng. Amin. Selamat ya. Awas bahasa ini ya. Ini siapa? Yang ini. Oh ya. Ya. Bora Alesa Nauli. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan tondi perbadia. Amin. Ya udah lepas tangannya. Saya diramoti di bata mau dihabomot mon tu harjaon di bata ro di saleleng leleng. Amin. Ya. Ini udah dibawa aja tadi. Joshua Haposan Pakpahan. Budi di maho tu bagasan gorni di bata ama. Do tu bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan tondi perbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho di habo mongot mon tu harjau ni di bata. Ro di saleleng-leleng. Amin. Selamat abang ya. Selamat inang ya. Kenzo Immanuel Simanjuntak. Budi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dot tu bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan tondi perbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho di habo mongot mon tu harjoni di bata ro di saleleng. Amin. Ya, bentar. Selamat ya bang ya. Elizabeth Gaza ya. Elizabeth Gaza Lumbang Gaul. Budi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doh tu bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan tondi perbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho di habo mongot mon tu harjoni di bata ro di saleleng lelengna. Amin. Selamat emang ya. Kenny Marcia Amora. Jadi ini aja ya, nggak usah disebut. Berdasarkan ini aja ya, ya. Berdasarkan. Ya. Kenny Marcia Amora.
Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan tondi perbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho di hago bungot mon. Tuh hajon di bata ro di salen lingna. Amin. Iya pintar kakak ya. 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 Awas pasal. Oke, Winola Cana ya. Oke. Ya, nanti udah selesai ini lepas nanti ya. Ya. Winola Cana Lumbang Tobing, Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Dua tu bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus. Dua tu bagasan guar ni tondi perbadia. Amin. Dah nama, belum bilang. Ya. Jadi pas sudah bata mah hodi habomoton tu hajau ni di bata ro di saleng. Amin. Ya. Sudah ya, semua ya. Mas ya. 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 Atong martangnya maita. Ale Tuhan di bata amanami martiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah pasatami akadak dana kontuho. Jala di jakodo nasida gabe anakon mu martiti pandidio na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanongon. Jala gabe panean di hanguluan na saling-liling na. Asima roham dot di akana toras ni dagdana kon. Saya pargugui jala ajari manasida. Manogunogu dagdana kontuho. Asarap na sida taruli di akka artani harjanmu. Amin. Tong mari di mahita, las jongjong mahita sian buku ini nomor 147 ayat 5. Martangi yang mahita. Ale di bata manami na guna gijang. Hodo harun saluhut. Silon dengan dot nasali basah na malitus. Upasa tami masian na lemitu hami plan nami tuho. Saya jolom ay guduk na khusus di jolom. Paso-paso mai. Jalaramoti asa upasa yang hami planon. Patimbulhon harjamot tongkotongani huriam do tipor tibion. Boy moranami martir to dim. Asal tanda hami godang ni seleon mitu hami. Asalam digira menelati tuho. Martite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na gijang, saya pinabadia maguarmu, saya Roma harjonmu, saya saut malomo ni roham, di bantongon so na gijang. Dalam matuhami sadarion, anguluan siap hari. Saya sama dosa nami song pansa nami, di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang kami tugen tu pangjunan,
palua mahamisian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mang pasu-pasu sian tuhatai. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama bonnya tuho, jala asima romani ho. Di dopakon Tuhan de batama bonnya tuho, jala di pasaron ma damai na tutondim. Mon si songon tok.